Neɣ a Ḥuḥu d acu i yeḍran akka? Texla taddart. Segmi neqqim ssaɛa u nneṣ dagi, ala igerdan ay yettmenḍaren. Ad iṭṭef Ṛebbi deg ugar n aya. Ah ya Muḥuc, almi tt-tura ẓriɣ daɣen. Wa texla taddart, wa yiwen ur d-yeqqim ara, wa ffɣen merra, ula d imɣaren ffɣen. Iffeɣ Ssaɛid, iffeɣ Ɛacur, iffeɣ Dda Naṣer. Ih, teẓriḍ a Ḥuḥu, ad teqqareḍ ula d imɣaren. Ruḥent ula d tilawin. Ula d tilawin ruḥent, tiḥdayin ruḥent, truḥ Faṭima, truḥ Xelluǧa, truḥ Tunsiya, ruḥent merra, ala nekkni i d-yeqqimen. I tura, i tefrart-is, ḥaca nekkni i d-yeqqimen, yakk d igerdan-agi. Teḥzen lɛid. Aha, ddiɣ yerra-tt-id ar ɣur-i. Amek ara xedmeɣ a Ḥuḥu? Ad twaliḍ, akken nexdem neɛweq, ma nruḥ d aɛewwiq, ma neqqim sin iɛewwiqen, ad iṭṭef Ṛebbi deg ugar n aya. Ncallah. Am ulac, ula d nekkni ad neṭṭef iberdan-nneɣ. D acu i d-yeqqimen? Ur d-yeqqim wara. Dayen. Atan, atan Derdeḥ, atan Derdeḥ d weɣyul. Akka, di ccɣel-iw. Aḥeqq Rebbi, ɣas sɛiɣ aɣyul ad d-rbeḥ. D acu d wagi deg mi? D aɣyul. Ak qqareɣ, d acu deg mi? Aḥeqq Rebbi, d ṭraks. Ṭraks, eh? Saɛqel tura, saɛqel, acu ken-yawin akka win? Ana normalement ad nruḥ ma yetɣafrem. Ad iseɣ ṭumubilat i lliɣ. Ad d-inim ṣaḥa lɛid-ik, ay tɣafrem. Acu ken-yawin akka, ad teqqawem-d iqqim warriq waqil. Ha? Agar ad temɣafaret, ad nuɣal d atmaten, ad nemsemmaḥet, ad nili d tagmat. Ha? Kunwi atan teṭṭukkem akk, acu ken-yawin akka? Ah, ya Derdeḥ. Ur d-qqim lɛid, ur d-iqqim Belɛid. Ya. Akka sahel. Acu yeḍran akka? Wa texya ddunit, ad tfuk taddart. Ur d-iqqim umɣar, ur d-teqqim temɣart, wa ffɣen merra. Ay, ɛnaya, ay, yuɣal-d tifis-nni a win. Ur yelli tifis, ur yelli lfis. Ihu. Tarwiya. Ad truḥ. Ad nruḥ, ad nsahel. Aya. Ya. Nniɣ-ak, ara d-iqqimen. Ḥaca fellaḥ d mmi-s d win yettaṭṭafen imi-s. Tfehmeḍ? Nekk ur ttruḥuɣ ara nekkini. Kunwi d les jeunes yecbeḥ fell-awen. Nekk acu ara d-xedmeɣ dihin? Ha? Aglim yeɣli, ifadden kkawen. Lfayda ur telli, nerwa asawen. Nekkni, Allah ɣaleb a mimmi. Tfehmeḍ? Akka. Akka, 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 akka ad ruḥeɣ. Kunwi ur sɛiɣ ara lweqt yid-wen. Ay, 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 yesɛa Rebbi fell-awen. Ɣur-k ihi tamurt, ɛassa-tt. Ad tt-ɛasseɣ, ih. Iya, yeɛni, am d acu lɛid yellan, tiwelliyin msakit, wellah ḥeqren-iyi, ɛid lɛid kan i d-ttissinen, ɛid la kra. Ɛid xir fi ɛelǧin, ɛid xir. Ɛid xir, yelli ma tt-id-ɣafreɣ. Yak di lɛid. Tamerbuḥt, i Rebbi s teɣzi leɛmer. Aql-aɣ msakit deg wass n lɛid ki tettissinen. Ass-agi nruḥ, ẓer-aɣ-id, atan deg wadda, yak taqcict ad tettwaḥsab kul ass, mačči yiwen wass deg useggas. Tamerbuḥt, lɛid-nkent, tid n warraw-nkent, si hni lɛid-nkent, akkagi, si hni lɛid, tin n warraw-ik, si hni. Rebbi di lɛid n lehna, di tafat kul seg lehna. Acḥal-agi? Ula d nekk ur d-dyiɣ ara acḥal-aya. Kama wwḍeɣ-d ara ɣer tihin. Lɛid n lehna. Aseggas-a di taf lxir. Ṣaḥa lɛid-im. Ṣaḥa lɛid-im a xali. Ṣaḥa lɛid-im a Ṣabri. Ṣabri, ur ken-yuɣ wara. Abrid-iw azniq azniq, nettekkes lxiq i medden. Am win yeččan iṣerfiq, lewḍa teqqel d asawen. Yegra-d kan ad nettcewwiq, nettekkes lxiq i medden. Yegra-d kan ad nettcewwiq, nettekkes lxiq i medden. Tidda s teqriḥ. Nettekkes lxiq i medden, nettekkes lxiq i medden. Yegra-d kan ad nettcewwiq, nettekkes lxiq i medden. Abrid-iw azniq azniq, nettekkes lxiq i medden. Allah ibarek. Allah, Allah. Acu k-yuɣen akka, wi? Nniɣ-ak ur tḥemmlem ara lfen, ur tḥemmlem ara ifennanen lɛali. Ah oui? Ur ten-tḥemmlem ara. Ad k-iḥeccem Rebbi. Ad k-iḥeccem Rebbi, ncallah. Ad k-iḥeccem Rebbi, ncallah, ad ikkes Rebbi fell-ak sser. Ata ad sufɣeɣ a sidi. Ad sufɣeɣ a sidi, ad iceṭṭeḥ u ad yettɣenni. Allah ibarek, Allah ibarek. Yeɛni tesɛiḍ lḥeqq, lqedd, ṣṣifa, la voix, lmuziga, d afennan s wazal-is, d afennan s wazal-is. A tagi, a tagi c'est une jalousie. C'est une jalousie. Aqerba c'est une jalousie tagi. C'est une jalousie. Aǧak hna. Ad tebded ad d-issufeɣ a sidi. Anwa a Nna Zwina taɛzizt? Nɛuzz Ṛebbi. Ara teṭṭaliḍ di lɛid akk ɣef medden. Ay Ṛebbi, d lɛid n lehna. Nekk yiwen ur d-irzi fell-i. Xaṭi, yella Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tesɛiḍ argaz-im, tesɛiḍ arraw-im, yella Sidi Ṛebbi, llant lmalaykat am d-skecment mkul lxir. Ur ttagad ara, ur ttagad ara a yelli ɛzizen, ur ttagad ara. Yella Sidi Ṛebbi, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a yelli, xaṭi. Ur ttarra ara ul-im di ṭṭerf. Ɣef acu i tettruḍ kul ass? Ad yedderɣel yiẓri-m. Nniɣ-am. Yetqelleq lxaṭer iḍaq, ur nesɛi tagmat meḥqur. Ul-iw yebɣa ad ifelleq, lḥila n ṣṣber teččur. Tudert-im tɣerb tcerreq, tekcem di temda n leɣrur. Ttxil-k ay axellaq, ṣeggem-as i wemdan lumuṛ. Ḥeṣleɣ deg yir ddunit, yeɛreq ubrid ara awiɣ. Ɛeddaɣ di tiṭ d tissegnit, ctaqeɣ rrbeḥ ad t-waliɣ. Ṛwiɣ qeḍran d lḥentit, kkawen ifadden-iw ɛyiɣ. Temẓi-w lḥif tedduri-tt, si tufa lhemm ay rɣiɣ. Ɛeddan wussan n ṛṛeḥma, d lmuḥal ara d-uɣalen. Tagmat amek akka tebḍa, zik mlalen wulawen. Yella nnif tella leḥya, ugur yellan asduklan. Axxam yeččur d nneɛma, ččan ɛecrin igujilan. Mačči d Ṛebbi i d-yewten neɣ d lmektub ur d-nefki ara, neɣ d temẓi-w i yeffuten d zzher ur sɛiɣ ara. D lwaldin d watmaten d nutni ur ufiɣ ara, llan amzun mmuten fell-i ur d-steqsan ara. Nnan ṣṣber d lɛali, kra n win iṣebren yettnal. Yak teẓriḍ leḥmaq diri-t, iwumi leɛyaḍ d ccwal. Ayen i d-yusan qbel-it, axir tiẓeṭ n wawal. Yiwen ma kra ixuṣṣ-it, siwa Ṛebbi i d lkamal. leɛyudat d iḍellaɛen, deg ussan nniḍen ur nettili. Akal d cci ad ferqen, amin i kemm iwumi. Susem a yelli-s n medden, yak ddunit d lfani. Am tin d-iɣlin deg yigenni, i nekki anwa i d bab-iw. Deɛɛuɣ ṣṣbeḥ meddi, seg imeṭṭi yejreḥ yeẓri-w. Yal lhemm yerza-d ɣur-i, lixṣaṣ izdeɣ axxam-iw. Ur xdimeɣ nzan-iyi, ǧǧan sbelɛen lḥeqq-iw. Wi sderɣel lesɛaya, d acu akka i d-yerzan ɣur-wen? A wid ikesben leṣraya, muqlet deg wid iɛewqen. Kulci iteddu s nniya, aṭas i yettsewwiqen. Acḥal i iɛeddan sya, d aẓekka ara ɣ-d-iṣaḥen. Kulci iteddu s nniya, aṭas i yettsewwiqen. Acḥal i iɛeddan sya, d aẓekka ara ɣ-d-iṣaḥen. Yetqelleq lxaṭer iḍaq, ur nesɛi tagmat meḥqur.